this morning. Faafetai tele lava lo matou Atua i lou agalelei ua mafai ai foi ona matou mafuta i lenei taeao. E le o se isi lava a o lou lava finagalo ua mafai ai ona matou mafuta i lenei aso. Faafetai foi ia molimauina foi ia maua nai fanau i lou agalelei ma lou faamaoni ma lou alofa. Le Alii e, o mea uma ia matou te fia tautau atu ai lou lelei ma lou suafa i lenei taeao. A le a matou sauni e faalogologo i lau upu ma matou Atua, ina ia faapea ona faamalosia ai pea o matou olaga i aso taitasi. Faamanuia oe i lenei taimi, mai lona amataina seia oo i le faaiuina, ona o Iesu. Amene. Praise the Lord. If you have your Bibles with you, we're going to turn to 1 Corinthians chapter 4. We are here at Peachwood, as Alta had mentioned earlier on, we take the Bible as the center of everything that we do. As you heard from our children, the speaking of the word, the memorizing of the word, the singing, it's all centered and planted, and the core foundations of who we are as a church is around the word. And even when we hear the preaching of the word, you're going to see that we take an expositional point of view. We take an expositional approach to the teaching of God's word. A e faalogologo ai foi i lenei taeao i le aoaoina o le Afioga Paia a le Atua, o lo o matou aoaoina le tusi lea le Korinito, muamua Korinito mataupu e 4, ia a o lona fuaiupu e 14 e oo i fuaiupu e 21, ou te fia faaaogaina i le taeao lenei. And what I mean by expositional, we take a contextual look at whatever the scriptures that we're looking at. And today we're looking at 1 Corinthians, and we've been going through this book as a church for the last few months, 5 months. We've been sitting in this book, and we go through verse by verse, line by line, and we understand God's word, we try and understand God's will through the scriptures and through the teaching of his word. So today you're going to be hearing, you're going to be listening as we go through these verses together. And I'll tell you a little bit of a background. O le a mafai foi ona faamatalaina i se otooto atu le uiga o le tusi lea a Korinito ina ia malamalama lou loto i le vaega lea o le Tusi Paia. So when we look at 1 Corinthians chapter 4, this letter is written by the Apostle Paul. And for those of you who are familiar with the Bible, you will know that the Apostle Paul wrote the majority of the New Testament component of the Bible. E maitauina le Aposetolo Paulo, o ia lea na tusia le tusi lea a Korinito, lea la o lo o mafai ona aoaoina i le taeao lenei. But from the chapter, the first chapter of the book of Corinthians, from about verse 10 right through to the verses that you'll see we were up to today, chapter 4 to 21, in fact, the whole letter of Corinthians, Paul is addressing issues. Now, you can answer this question in your mind. How many churches have issues? And all of us will agree that all churches have issues, including Peachwood. There's no perfect church. We will all have issues. But when we study the book of Corinthians, Paul is addressing certain issues. And for the last 5 months, we have actually been understanding the issue that Paul opens up this letter with is the issue of division. I le tusi lea Korinito, o le tusi o lo o faapea ona tusi atu ai le aposetolo i nisi o faafitauli i totonu o le ekalesia. I totonu la le ekalesia i Korinito, i le uluai faafitauli o lo o tusi atu ai Paulo i le ekalesia, o le ekalesia, o le faafitauli lea e taua o le feeseeseaiga. So e malamalama la le Samoa i le upu lea o le feeseeseai. Ae o le faafitauli lea, lea la o lo o talanoaina nei e Paulo. So Paul has been taking us through the issue of division within the church. But we've come to the part of the letter where Paul is finishing off addressing the issue. So we've been going through chapter 1, chapter 2, and chapter 3 from verses 14 to 21 in, um, in this particular chapter. Paul is now um, coming to or drawing to a close his thoughts around addressing the issue of division. I le fuaiupu la lea e 14 agai fuaiupu e 21 o mataupu e fa, o i la e amata ona tatou vaai ai le faaiuina o manatu o le aposetolo e, e uiga la i le vaega lea po o le faafitauli lea o le feeseeseaiga i totonu o le Ekalesia. And actually talking to the church, um, what we've seen is that Paul uses a unique or a style of writing when he writes his letter, and he uses allegorical language, or another word that we can use here is that Paul often would use metaphorical language to describe his relationship or to drive home a point. I tusitusiga a Paulo e mafai ai foi ona tatou vaavaai, e, e faaaoga e Paulo ia le, ia le, ia upu po o ata faataitai ina ia faamatalaina ai se manatu. Faataitaiga, i le mataupu e tolu a lona fuaiupu e 10, aumai ai e Paulo o ia o le matai tufuga, a, po o ia o le faufale. I le mataupu e tolu fuaiupu e ono, o ia o le tagata totō, po o ia o le tagata um, gaosi uh, galue fanua. A, i le mataupu e fa lona mataupu mua, fuaiupu muamua fai mai o ia o le auauna. A e matamata ma e faalogologo i upu ia, e le o ia o se galue fanua, ae ua aumaia se ata e faamatalaina ai le, le loto o le aposetolo agai i le Ekalesia. When we think about metaphorical language, uh, Paul uses these words to describe his relationship with the church in the city called Corinth. In chapter 3, verse 10, we see that Paul uh, describes himself as a master builder. Uh, you see there in verse 10 for our church that remembered um, that Paul wrote there in chapter 3, verse 10, he says uh, these very words. He says, For according to the grace of God which was given to me as a wise master builder, I have laid the foundation and another builds on it. Ah, so he describes himself here as a master builder. In chapter 3, verse 6, he describes himself as a farmer. So he gives an agricultural example. Ah, he says there in verse 6, um, I planted, Apollos watered, but God gives the increase. In chapter 4, verse 1, we see that he describes himself as a servant. And we understood that the Greek word for servant there was an under rower in a ship. So he's, he's not an actual under rower, but again, the use of metaphorical language. In chapter 4, verse 1, he says that he's a steward. And to understand the word of steward, we notice that he was a master of the household, that he was the master of um, ensuring that he was able to manage the teaching and the preaching of God's word when it came to God's church. He wasn't to lord or to master over the church, but he was a steward. A e tatou matamata la ma faaaogaina ia ia le le pe vaavaai i le uiga lea o Paulo ma le le tusi ai o ana tusi. E tele ona faaaogaina ia ata faataitai ina ia aumai ai le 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 mea o lo o i lona loto ua tuuina e le Agaga Paia ina ia mafai ona faamatalaina ai le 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 vaega lea o le finagalo o le Atua i le Ekalesia i Korinito. But we come to verse 14 uh, through to 21 today, and Paul actually uses another metaphor. Ah, i le fuaiupu la e 14 agai fuaiupu e 21, e aumai foi la e Paulo se isi ata. And in this um, metaphor, he actually uses a paternal example, or he uses himself as a spiritual father to the church. And so he's used this type of language throughout his letter so far, but now he's giving us, and to end off the addressing the issue around division, he's actually now giving us one more example or one more metaphor to describe his relationship to the church in Corinth. And we're going to read through these verses. O le a tātou faitauina fuaiupu ia 14 i le fuaiupu e 21. If all our New King James Version Bible readers, if you can read through with me, and then we're going to ask our Samoan Bible readers to read as well. 14, ia. I do not write these things to shame you, but as my beloved children, I warn you. For though you might have 10,000 instructors in Christ, you do not have many fathers, for in Christ Jesus I have begotten you through the gospel. Therefore I urge you, imitate me. For this reason I have sent Timothy to you, who is my beloved and faithful son in the Lord, who will remind you of my ways in Christ as I teach everywhere in every church. Now some are puffed up as though I were not coming to you, but I will come to you shortly if the Lord wills, and I will know not the word of those who are puffed up, but the power. For the kingdom of God is not in word, but in power. What do you want? Shall I come to you with a rod, or in love and a spirit of gentleness? Faa-Samoa faamolemole, fuaiupu 14, ou te le ia. Ou te le tusi atu nai mea e faamamaina ai outou, ae peitai ou te apoapoai atu ia te outou o lau lava fanau pele. Auā e ui ina taumamao e taitama ia te outou ia Keriso. Ae peitai e le toatele o outou tamā, auā na ou fānaua outou i le talalelei ia Keriso Iesu. O lenei, ou te aioi atu ia te outou, ia outou faaauau ia te au. O le mea lea ua ou auina atu ai Timoteo ia te outou, o lou atalii pele lea ma le faamaoni i le Alii. O le na te faamanatuina outou i lau amio i malaga a Keriso, pei ona ou aoao i mea uma i Ekalesia uma. O lo o fefete loto isi, peiseai a ou le avatu ia te outou. Ae vave ona ou avatu ia te outou. A finagalo i ai le Alii, ona ou iloa ai lea i le lē o le upu a e loto fefete, a o lo latou malosi. Auā o le Malo o le Atua e lē o i le upu, a o le malosi. Po o le fea tou te loto i ai, ou te alu atu ea ia te outou ma le sasa, po o le alofa ma le loto aomalie. I le taeao lenei, ou te fia talanoa ia te outou i le mataupu o le aposetolo ma lona uiga o ia o le tamā o le Ekalesia, po o le tamā faaleagaga. I le i fuaiupu ia na tatou faitauina i le taeao lenei, o lo o taatia mai ai i totonu i ni vaega se fā e talanoa ai Paulo pe aumai ai le ata o ia o le tamā o le Ekalesia i le Ekalesia lea i Korinito. In the verses that we read today, there are four fatherly attributes that Paul gives us and gives us insights as to his approach with regards to the relationship with him and this church at Corinth. And Alta spoke this morning about the attributes of God. And today I want us to look at the attribute or the fatherly attributes of Paul and how it gives us insight with regards to how Paul addresses these issues here at the church in Corinth. The first one that I want us to look at is found in verse 14. Manatu muamua e maua i le fuaiupu 14. Fai mai le faitauina o le fuaiupu, ou te lē tusi atu nā mea e faamāina ai outou, ae peitai, ou te apoapoai atu ia te outou o la'u lava whānau pele. In verse 14, Paul writes these words, I do not write these things to shame you, but as my beloved children, I warn you. That Paul was referencing here when he says, I do not write these things to shame you. Last week we heard in verses 6 through to 13 the contrasting view that the church at Corinth had with regards to the leadership in the church at Corinth. Because the church at Corinth desired those men who were able to articulate meticulously and have wise words and have philosophical arguments. And they desired the leaders in the church to be of that stature. And yet Paul ended off last week in verse 13. He says, in actual fact, the reality for us as apostles and teachers of the Word of God, we are being defamed, yet we entreat. We have been made as filth of the world, it says in verse 13, the offscouring of all things until now. That they were being despised, that they were being persecuted for the name of Jesus Christ. But that was in contrast to what the Corinth church desired in their leaders, desired in their men. They had attitudes of lifting up men with regards to the teaching of God's word. I le fuaiupu lena e 14, fai mai le amataina o le laina muamua, fai mai le faitauina, ou te lē tusi atu nā mea e faamāina ai outou. Ona la, fai mai le faaiuga o le tatou mataupu i le vaiaso na tea nei i le fuaiupu e 13, o le manatu o le Ekalesia i Korinito, ina ia maua le poto faalelalolagi i o latou taitai i totonu o le Ekalesia. Ae fai mai le upu a Paulo i le fuaiupu e 13, o i matou o apostolo, o i matou o auauna a le Atua, o i matou o e totō ma faasusu, fai mai o i matou o lo o faifaia i matou, o i matou o lo o pei o otaota o le lalolagi i matou, o i matou e pei o punefu o le lalolagi. A vaavaai la le tagata Korinito i le tu faafeagai ai o le vaega lea, le soifuaga o le auauna a le Atua, ma le mea lea e loto i ai le lalolagi ma le Ekalesia i Korinito, ona iloa lea le eseesega o le vaaiga o le lalolagi ma le mea o lo o tutupu i auauna a le Atua. So we see here that Paul is saying in verse 14, I don't write these things to shame you, but I write these things, beloved children, to warn you. And the first attribute or fatherly attribute that we see here is that Paul is a father who instructs. A spiritual father who instructs his children. Because, excuse me, because Paul says there, he says, but as my beloved children. So here Paul is giving the analogy that he is their spiritual father. Again, he's not their physical father, but he is their spiritual father, and he uses the word beloved. And the word beloved is the highest form of love. It's not phileo love, it's not brotherly love, it's not eros love, it's not a romantic love. But the Greek word used there is agapetos, which comes from agape, which is God's love. And Paul writes to this church, and he says there, my beloved children. And he's saying that with the highest admiration for this church, that he calls them his beloved children. And he says there, I don't write these things to you. I haven't written to you and addressing the issue of division to shame you. I'm actually writing to you, my beloved children, to warn you. And this is where we see the love of the Apostle Paul for the church and describing the fact that this church is very dear to him. We see that in 2 Corinthians chapter 12, verse 15, where he writes to the very same church, he says, and I will very gladly spend and be spent for your souls. He says there, though the more abundantly I love you, the less I am loved. Even in his second letter to the Corinthian church, he describes there his great love for the church. And as an attribute, this shows that he has a fatherly love for this church as his very own children. A tātou matamata le upu le nā wha mai whai 14, o te lē tusi atu ia mea e whaamāina ai outou, ai peitai, o te apoapoa'i atu. O le uiga o le upu le nā apoapoa'i atu, pei o se faatonuga, o i la tātou te vaai ai le ata muamua o o le ata faataitai lea fai mai Paulo o au o le tamā faaleagaga ia te outou, tatou te vaai ai, o ia o le tamā e faatonu i lana whanau. Ah, pei a tatou whanau, latou uma lava o e fai whanau, e te, o lou manaoga ina ia e faatonu lau whanau. Ah, all parents in the room today, your hope is that you will continue to instruct your child. Ah, that fathers would instruct their sons and their daughters, that mothers would, their desire is to instruct. And we see that as an example today in what Paul is writing. And he says, I don't write to shame you, but I write to warn you. Le upu na whaonga mai e le apostolo, wha mai o lau whānau pele, ah, wha mai o te le tusi atu e whaamā ia te outou, ai peitai, o te apoapoai atu ia te outou, o lau lava whānau pele, ah, le upu nā pele, tātou te maua mai i le upu lea, i le maualuga o le alofa e mafai ona alofa ai le tagata, o le a le alofa lea, o le alofa o le Atua. Ah. So le alofa la le alofa ia, ia Paulo i le ekalesia Korinito, e le o le alofa faale tagata, ae o le alofa pito sili ona maualuga, o le alofa lea o le Atua, lea la e tusi atu ai lana upu lea muamua, po o le manatu muamua, o le upu faatonu. Le upu la lea a faatonu e tatou te maua mai i le upu Eleni, e pei o se apoapoaiga. Ah, na la e faaaoga mai ai le faa-Samoa le upu na apoapoai. The word warn. The word warn comes from the Greek word nuthoteo, and nuthoteo is to admonish or to exhort or to reprove gently. So this is where we can see that the way that Paul is addressing the churches is not a strong language here. He's saying, I want you to listen. I want to give you warning. Isn't that such a fatherly thing to do? You know, there are times where the fathers would sit down with their sons. I've experienced that myself, where my father's not yelling at me. He's talking gently to me, but it's shooting at the heart. Huh? You know, that it must have been nuthoteo right there. You know, where I'm, okay, I'm getting convicted. I'm terrified at the same time. But he's talking gently to them, and he wants to give them a warning. He wants to warn the church. He's addressing the issue of division. And now he's saying, look, the reason why I'm addressing you, you are my beloved children. And I don't write to shame you, but I write to warn you. A father who loves their child would warn their child. Wouldn't we agree, fathers? Wouldn't we agree, mothers? Wouldn't we agree, parents? That in order for you to parent as unto the Lord, that you would willingly warn your children. Pei o le agaga lena le apostolo le taeao lenei, na le fai mai le upu a Kolose, Kolose a ona mataupu e muamua fuaiupu e 28. Fai mai le upu a Paulo i lana tusi i le ekalesia lena, o ia lava matou te talaina atu, ma apoapoai atu i tagata uma, ma aoao atu ai i tagata uma i le poto uma lava, ina ia tuuina atu e i matou o tagata uma lava, uma ua atoatoa ona lelei iā Keriso Iesu. I le tusi a Kolose, o lo o tuuina atu ai foi e Paulo le upu apoapoai i le ekalesia i Kolose. That when we see in Colossians chapter 1, verse 28, it says there, Paul says, him we preach. And then he uses the very same word, warning every man and teaching every man in all wisdom. So you see the attribute or the fatherly attribute of warning the churches. This is what Paul would, is a theme throughout all of his letters when he's addressing the churches. So i tātou te matamata i le agaga lea o Paulo, ina ia mafai ona apoapoai atu i le ekalesia. Ekalesia lenei taeao, le upu a le Atua mo tātou, ina ia e iloa, o lo o apoapoai mai pea le upu a le Atua. Pei ona tātou faalogologo i le amataina e altar o le tātou sauniga le taeao lenei. O le Atua lea o lo o tātou auauna i ai, o le Atua amiotonu. O le Atua amiotonu, e tumau le amiotonu ma le faamaoni o le Atua. O le alofa lena o le Atua e ala i lana upu, o lo o faapea ona apoapoai mai ai le upu ia te i tātou. So the first attribute that I wanted to bring out today was in verse 14, and that was the fatherly attribute to warn the church. He then moves on to verse 15 and 16, and this is where we see the second fatherly attribute of Paul. And he says, therefore, though you might have 10,000 instructors in Christ, yet you do not have many fathers, for in Christ Jesus I have begotten you through the gospel. And he says, he opens up that verse with that although you have, for though you might have 10,000 instructors, and 10,000 is countless, it's innumerable, and the instructors comes from the Greek word paidagogos, paidagogos. And paidagogos was a slave in the time of Paul who would take care of the children. So Paul is saying to the readers of this letter, he's saying, though you might have many tutors, or though you might have many teachers that have taught you since I have left you, since I've left the church and moved on his missionary journeys, he's saying here, though you might have 10,000 instructors, you only have one father. Le upu na lo whaamana e Paulo ina, wha mai awa, wha mai le whaitauina whai 15, e ui ina toa mano o ta'ita'itama. O le ta'ita'itama le au mai e Paulo i, o le ata o le auauna na te vaaia tamaiti a, po o le ata o le auauna na te vaaia whanau. Lea la e fai mai Paulo i lana tusi, fai mai e ui ina toamanu, a, o le upu Samoa lena e mafai ona faamatalaina ai, e lē mafai ona faitaulia. Lea la e tauave e Paulo, e ui lava ina toatele lava ni tagata na aoaoina le upu outou i le upu a le Atua, pe na faafaiaogaina outou, ae tasi lava le tou tamā, a. Lea la e fai mai ai le faaiuga o le fuaiupu, auā e ui ina toamano o taitaitama ia te outou iā Keriso, e ui ina toatele faiaoga iā Keriso o loo ia te outou, ae fai mai, ae peitai, e lē toatele o outou tamā. That when he says there that though there are 10,000 instructors in Christ, so this is how we know when Paul had left the church and he had moved on and he had left the church in the hands of the elders at the church of Corinth, he's saying even though there are 10,000 instructors, tutors, teachers, those who were continuing to teach you the word, you only have one father. And he says there, yet you do not have many fathers, for in Christ Jesus I have begotten you. The second attribute that I want to talk about here with regards to the fatherly heart of Paul is the fact that he disciples, that he gives, he planted this church. We see the story of this church in Acts chapter 18, verses 4 to 10, when he spent a year and a half in Corinth and he established this church. He won people to Christ. He stood for the gospel. He was in the synagogues. He was teaching the scriptures. He would continually help and disciple those new men and women in the faith and help them to grow in the things of the Lord. And may I suggest that the second fatherly attribute that we see here is that Paul was a spiritual father who disciples. O le agaga lona lua o lo o tatou maua mai le ata faatamā, po o le ata o le tamā faaleagaga o Paulo i le Ekalesia i Korinito, o ia o le tagata na aoaoina le Ekalesia i le talalelei. Na le fai mai le fuaiupu na e 15, fai mai, ae peitai, e le toatele o outou tamā, auā na ou fānaua outou i le talalelei. Manatua le talaaga o le Ekalesia lea i le galuega lona mataupu e 18, fuaiupu e 4 e oo i le 10, tasi ma le afa tausaga na galue ai Paulo i Korinito, auā le faavaeina o olaga faaleagaga, auā le faafaileleina o olaga faaleagaga o le Ekalesia lea. A. So lea la tatou te iloa ai, fai mai, o ia e toatele ia taitaitama, ae tasi lo outou tamā na fānaua outou i le talalelei. That you have 10,000, you have a myriad of instructors, but you have one. And it says there, yet you do not have many fathers, for in Christ Jesus I have begotten you through the gospel. The meaning of that word begotten, just before it gets away from me, it's to beget. It comes from the Greek word genao. genao means to beget, or men who fathered children. So in a spiritual sense, Paul has established the spiritual lives of this church. He has established their spiritual walk, their faith, and he's saying, I've discipled you, I've taught you, I've brought you up in the things of the Lord. But he says there at the end of verse 14, he says, I have begotten you through, not many fathers, for in Christ Jesus, I have begotten you through the gospel. And Paul isn't saying, I've won you over with my magnificent speech skills, or I've won you over with my many talents, or I've won you over with my titles or my degrees. No, he says, for in Christ Jesus, I have begotten you through the gospel. How did Paul win these men over? How did Paul win this church over? How did Paul establish the church? It was in Jesus Christ. It was through the message of the gospel. And do you realize, family, today, that hasn't changed. It is still the message of the gospel that saves. Like Paul, Alta said today, it's not Peachwood that saves, it's the God who Peachwood serves that saves. It's the God of the message of the Bible that saves. It is the message of the gospel that saves. In 1 Peter chapter 1, verse 23 to 25, it says there that we are not born again. It says we, having been born again, not of corruptible seed, but incorruptible, through the word of God. That the only way to salvation is through Jesus Christ, and Jesus Christ whom we preach. Praise the Lord. O le taeao lenei, o lo faamanatu mai i le manatu lona lua lea, i le aoaoina e Paulo o le Ekalesia i le talalelei, e mafai ai ona ou faapea atu i le taeao lenei, tatou aiga, e mafai ona tatou mafuta, fa mai ia upu a Paulo i le faaiuga o le fuaiupu 14, fa mai auā na ou fānaua outou i le talalelei iā Keriso Iesu. Aiga, e le mafai e se Ekalesia ona faaolaina oe. E le mafai e se lotu ona faaolaina lou agaga. Fa mai le upu a Paulo i le fuaiupu lena, fa mai na ou fānaua outou i le talalelei. A, i le talalelei, fa mai, iā Keriso Iesu. Ua na o le suafa o Iesu e mafai ai ona faaolaina le tagata. A, ua na o le faatuatua ma talitonu i le suafa o Iesu e faaolaina ai le tagata. And that's what Paul is saying today, a reminder for us today, that the fatherly heart of Paul, what we see is that he discipled this church. He disciples the brethren that are around him in this church. And he goes on to say into verse 16, he says, Therefore I urge you to imitate me. So he's telling them that I gave birth to your spiritual lives in Christ Jesus through the gospel. And then he goes on to say in verse 16, I urge you then, imitate me. And that word imitate comes from the Greek word mimesis. Mimesis. And mimesis is where we get the English word mimic. And if you know the English word mimic, that's to copy someone. So he's saying, imitate me, follow me, look at my way of life and imitate me. May I suggest what he's saying is, as I've shared the gospel with you, as I've shared and taught you well in the things of the Lord, imitate me. Can I say to you, church, that as we listen, as we look at the fatherly heart of Paul, that the Word of God is asking us today to continue to share the gospel, that we continue to stand for the gospel, that we continue to teach the message of hope that is found in the gospel. A tatou matamata i le fuaiupu 17, fa mai a Paulo, auā na ou fānaua outou i le talalelei iā Keriso Iesu, o lenei, ou te aioi atu ia te outou. A pei o se augani, pei o se loto o Paulo e faatauanau atu i le Ekalesia i Korinito, fa mai, ou te aioi atu ia te outou, ia outou faaoao ia te au. O le a le manatu lea e faaoao ai le Ekalesia iā Paulo, o lona olaga talai. O lona olaga tulai mo le talalelei. O lona olaga ina ia tau atu le talalelei. Pei o le loto o Paulo na mafua ai ona faavae le Ekalesia i Korinito, e faapena la sona manatu i le, i le Ekalesia, a, aua ne i tou fevaevaea'i pe feeseesea'i, aua ne i, aua ne i faia ni, ni uiga e le tusa ma le finagalo o le Atua, a ia outou faaaoao ia te au. A, lea e fai mai ai Paulo i le mataupu e 11, a lona fuaiupu muamua i le tusi lava lea i Korinito, fai mai, Ia outou faaauau mai ia te au, pei o au iā Keriso. He says and later on in his letter, in chapter 11, verse 1, he says, Imitate me as I also imitate Christ. Praise the Lord. But ultimately, it's not Paul who he's saying to imitate, but he says, Imitate me as I imitate Christ. Follow me as I follow Christ. Praise God. That the second fatherly attribute that we see in the life of this man, in the life of the apostle, is that he disciples. He disciples his children. And may I suggest to our parents today, what a wonderful application. If we look at that principle, how do we disciple our children? How do we bring up our children in the ways of the Lord? Since it's White Sunday, and it's beautiful that the word of the Lord has given us this particular text for us to help understand the principles in which we can bring up children. Ha, e mafai foi la ona ou faapea atu i lenei taeao, manaia le upu a le Atua, ona o le o talanoa mai le upu a le Atua i le olaga faale-tamā o Paulo, ae aumai ai aoaoga pito sili ona manaia mo matua. Ha, na o le, o, o le aoaoga la ma le apoapoaiga lea aumai e le Afioga Paia a le Atua, lea la e faamanatu mai e Paulo, ina ia aoaoina a tatou fanau i le talalelei. Toatele o tatou matua taumafai e tulei agai aoga ma faailoga e manaia, a. Ae o le fesoasoani mo tatou i le taeao lenei, o fea o lo o i ai le olaga faaleagaga o tatou fanau? The challenge for us parents that, you know, we see here that Paul disciples his children, huh? His children in the faith. He wants to bring them up in the ways of the Lord. The challenge back to our parents then, how are we investing in our children with regards to the gospel? Yes, we may invest and push them to education and get the best degrees that they can. Those things are great. But the greatest thing of all that we can give our children is the gospel. The greatest investment is the gospel. The greatest challenge for us as parents is how do we bring up our children in the things of the Lord. Fuaiupu 17 e mau ai le manatu lona tolu. Last two points. In verse 17 we see the third point. For this reason I have sent Timothy to you, who is my beloved and faithful son in the Lord, who will remind you of my ways in Christ as I teach everywhere in every church. The third part, or the third fatherly attribute, is that Paul is a mentor. That Paul's fatherly attribute as a mentor is found in this man named Timothy. Who is Timothy, you might ask? Timothy was Paul's right-hand man on his missionary journey. We see his story mentioned in 1 Thessalonians chapter 3, verse 2, that he was a minister of God. He was a fellow laborer of the gospel. That Paul had these young apprentices under his leadership and that he was bringing them up to know who the Lord is. A tatou matamata i le vaega lona tolu o le ata faale tamā o Paulo, muamua o ia o le faatonu, lua o ia o le aoaoina le ekalesia i le talalelei. Ae lona tolu, tatou te vaai i le ata o le tagata na te faufautua ina ia faapea ona ola ae tagata i lalo o lana taitaiga i le finagalo o le Atua. Na le fai mai Fuaiupu 17, o le mea lea ua ou auina atu ai Timoteo ia te outou, o lo'u atalii pele lea ma le faamaoni. That when we see here, Paul says, and he says, I've sent you, Timothy, to you, who is my beloved and faithful son in the Lord. That we see Paul's fatherly heart as a spiritual father to Timothy and who he has entrusted to send to this church here in Corinth. Because Paul has sent Timothy to the church in Philippi, to the church in Thessalonica. Paul even leaves Timothy in the church in Ephesus to be the young pastor in that church. So we see here that another fatherly attribute of Paul is to mentor these young men. But it says there, Timothy was sent to Corinth to do a specific thing. He says there at the end, who will remind you of my ways in Christ as I teach everywhere in every church. The purpose of Timothy heading to the church in Corinth was to remind the church of Paul's ways and to remind the church of Paul's teachings. Na tātou manatunatu i le ata lea o le olaga o Paulo, na te vaaia ia ta'ita'i po o i latou uma lalo i lana, lalo o lana vaaiga, e i ai le ata lea faatamā ina ia faufautua. Ou te iloa tatou tamā ia o lo o faapea ona auai mai lenei taeao, o le telē o le tiute o tatou tamā e vaai ai le vaega lea i totonu o aiga. E i ai le vaega lea o le faufautua. E i ai le vaega lea ina ia aoaoina taulelea ina ia ola a'e, ina ia malolosi aiga. Right? So o le faapena foi la se manatu i le taeao lenei, ma le vaaiga lona lua, fai mai le mafuaaga o le auina atu o Timoteo i le Ekalesia i Korinito, fai mai, fai mai o le na te faamanatuina outou i la'u amio i le galuega a Keriso, pei ona ou aʻoaʻo i mea uma i Ekalesia uma. O le mafuaaga o le auina atu o Timoteo i le Ekalesia i Korinito, ina ia faamanatu ia te i latou, fai mai le vaega lena, o la'u amio. O le amio o Paulo lea e fia faamanatu i le Ekalesia, fai mai ina ia faamanatu ia te i latou la'u amio i le galuega a Keriso. Te i fesili, o le a le amio o Paulo? O le a le uiga o le olaga o Paulo? Fai mai le Kolose lena a o lona mataupu, Kalatia, sorry, a o lona mataupu e 2, fuaiupu e 20. Fai mai upu a Paulo, ua faasatauroina faatasi i maua ma Keriso, ae ou te le toe ola a'u, a o Keriso o lo o ola i totonu ia te a'u. That when we see there in verse 17, Timothy was sent specifically to remind the church in Corinth, remind you of my ways in Christ, Paul says. Remind you of my ways as I teach everywhere in every church. In Galatians chapter 2, verse 20, we see the image of Paul's life. The image of Paul's life is, he says in Galatians 2, I have been crucified with Christ. It is no longer I that live, but Christ that lives in me. And he says, and the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God. And that's what Paul is saying to Timothy. Timothy, go and remind this church my way of life in Christ. That I no longer live for Paul, but I live for Christ. Pei o se faamalosi foi mo tatou i lenei taeao a, ina ia tatou avea le faamalosi o le upu a le Atua i o tatou lava olaga a. If we can look at 2 Thessalonians, I might get all of us to read this scripture, please. 2 Thessalonians chapter 2, 15. And this is Paul's encouragement to the church in Thessalonica. 2 Tesalonia mataupu e 2 fuaiupu e 15, o se faamalosi lea o Paulo i le Ekalesia i Tesalonia. Fai mai mataupu e 2 a lona fuaiupu e 15, Faa-Samoa tatou faitau o le mea lea ia, mea lea le ausoe, ia outou tumau ai, ma ia taofimau i upu tuu na aoaoina ai outou, i la matou upu ma la matou tusi. O le mea lea le ausoe, ia outou tumau ai, ma ia taofimau i upu tuu. O le a le, o le a le faamalosi mo tatou i le taeao lenei, ina ia tatou tumau, aua ne i maluelue lou faatuatua, ia maumau tutū lau, lou loto i le faaolataga a le Atua. Fai mai le faaiuga fuaiupu 15, fai mai, ma ia taofi mau i upu tuu. E le o upu tuu a le tatou aganuu, e le o upu tuu a Samoa, e le o upu tuu a le Malo Tonga, a. Leai, o upu tuu ia fai mai ai Paulo, o le Afioga Paia a le Atua, o le mea moni o le Afioga Paia a le Atua, ina ia taofi mau ai le tagata faatuatua. If we can read 2 Thessalonians chapter 2, please. Verse 15. Ia. Traditions which you were taught, whether by word or our epistles. Praise the Lord. Ah, that was a bit of a domino reading, but that was okay. It says, therefore, brothers, stand fast. Ah, what's Paul's encouragement to the church in Thessalonica? To stand fast. The meaning of the word stand fast, we get the idea of being firm, to persist, to not be shaken. He says to stand fast. And he says there to stand fast and to hold the traditions which were taught. The traditions there aren't our man-made traditions or our cultural traditions. We all come from traditions, especially us islanders. Every single island nation has traditions, right? But where do we go back and and ground ourselves on the Word of God? That's what Paul is meaning. Because the word traditions there comes from the Greek word paradosis. And paradosis is the idea of giving over of spoken words or the written word. And this is referring, Paul is referring to the truth of Scripture. And he's saying, how do we be encouraged? How do we exhort? How is Paul wanting Timothy to mentor the church at Corinth? To hold on to the truth of Scripture. Right? And that's an application we can apply today for us to hold on to the traditions which we were taught through the truth of God's word. E tolu ni vaega ia ua tatou matamata i le taeao lenei i le ata faale-tamā e mai e Paulo i le tusi lea na tatou faitauina. Muamua, o le tamā e faatonu. Lua, o le tamā na te aoaoina le ekalesia i le talalelei. Tolu, o le tamā faufautua. That we see three pictures here with regards to fatherly attributes of Paul as he writes to this church. Because remember, this church is full of issues. But he almost takes a pause in this part of Corinthian letter, and he says, number one, I'm a father that will continue to warn you. So we see the heart to instruct. Two, that he was a father to disciple, because he founded them. He says, I begot you in the faith. So he founded them with regards to the message of the gospel. Three, we see that he mentors. We see that in the life of Timothy, his right-hand man for the mission journey. And then he says to the church, as he says to Thessalonica, to stand firm. The final point I want to bring is found in actually the last four verses, 18 through to 21. And if you look at those last verses, it says this: Now some are puffed up as though I were not coming to you. But I will come to you shortly if the Lord wills, and I will know not the word of those who are puffed up, but the power. For the kingdom of God is not in word, but in power. What do you want? Shall I come to you with a rod, or in love and a spirit of gentleness? May I suggest that the final fatherly attribute here, and this is one that all the fathers will start nodding their head, is that the final fatherly attribute that Paul speaks about here is a father who disciplines. And if you're a father that loves your son, you will make sure that you will discipline your son. It's a biblical concept that we as parents, that our parents must continue to not only disciple your children, to bring them up in the gospel, but actually to discipline our children. And this is what Paul gives mention to in these last four verses, because he says there, now some are puffed up. The meaning of that word puffed up we looked at last week was another way of saying that they were arrogant. They were arrogant that Paul wasn't going to return back to them. So Paul says, now I know that some are puffed up, or the actual meaning is an inflated view of self. So it's very selfish looking believers that we understand from the teaching of the text. So Paul recognizes this arrogance, he recognizes the selfishness, and he says there in verse 19, but I will come to you shortly if the Lord wills. It's almost like there's a tone there that Paul is using. You think I'm not coming, but when I do come, some of us dads have said that before. You think I don't know, but I know. And so Paul is saying, he's saying, but when I do come, if the Lord will, I will know not the word of those who are puffed up, but the power. And what Paul is using here is that he contrasts again, because he's saying, I'm not going to know these men, I'm not going to know these ones with a selfish attitude, not by their words. Because Corinth's standards were the philosophies of man. Corinth's standards were the worldly attributes. Corinth's standards of their view of wisdom was from a fleshly point of view. So he's saying, I will know not the words of those who are puffed up, but the power. So he contrasts their view of who they are with God's view of what they should be. Because God's view of what they should be the power. Because he says there in chapter 2, verse 4, Paul himself says, my speech and my preaching were not with persuasive words, were not with human wisdom, but with the demonstration of spirit and of power. He says there in chapter 1, verse 24, that Christ is the power of God. So when Paul addresses the church here, he will say, I will address the ones who are puffed up, who have a selfish view, who are arrogant, not by what they say, but by the fact that they do not have the power of God within them. A tatou matamata i le upu lena fuaiupu 18 o le tatou faitau. Ona la, o le ata mulimuli, o le ata faale-tamā lea aumai e Paulo, o le tamā na te aoai. Ha, o le tamā e alofa i lana whanau, e aoai lana whanau. E ioe uma tatou a. O le tinā e alofa i lana whanau, e aoai lana whanau. E leai ma se tu, e leai ma se matua e tuu faafau a latou whanau. E iai lava le aoaiga, e aoai ai latou whanau. E faapena foi la le ata i le taeao lenei, ona e fai mai Paulo, o lea e i ai le faafitauli i Korinito, o lo o fefete loto isi. O le manatu lea le fefete, ua manatu lava le tagata ia te ia lava, ua i ai le manatu faamaualuga. Ae fai mai ia Paulo i le fuaiupu lena e 19, ae vave ona ou alu atu ia te outou, a finagalo i ai le Alii, ona ou iloa ai lea o le o le o iloa ai lea e le o le upu a e loto fefete, a o lo latou malosi. Ona la, o le eseesega o le Malo o le Atua ma le Malo o le lalolagi. O le Malo o le lalolagi ma le itu faaletino ma le itu o le tagata, e manatu lava le tagata ia i le manaia o ana upu, i le lelei o ana faamatalaga. Ae fai mai le Afioga Paia a le Atua, fuaiupu e 20, auā o le Malo o le Atua, e le o i le upu, a o le malosi. O le mea la lea e suesue e Paulo, a, o lea o le a ou alu atu, o i latou uma lava o lo o i ai le loto fefete, le loto faamaualuga, e le suea outou iā outou upu, ae sue outou i le malosi. Aua o le Malo o le Atua, o le malosi, a, lea fai mai ai le mataupu na e lua, a lona fuaiupu e 4, fai mai Paulo, e le i sauni atu foi lau upu ma lau talaiga i le upu malie o le poto o tagata, ae peitai, o le faasino e le agaga ma le mana. O le tagata faaleagaga, e i ai le malosiaga faaleagaga e ola ai a. So then he finishes off here in verse 21. What do you want? Shall I come to you with a rod or in love and a spirit of gentleness? Paul was unafraid to address the puffed upness or address the selfishness or the arrogance that clearly was here in this church. So he would discipline, and he was saying, when I come to you, I will discipline, whether it be with a rod. And he's saying, do you want me to discipline with a rod or in a spirit of love and gentleness? But he's unafraid to address those things. So may I say that the last attribute that Paul gives us in this text, this fatherly attribute, is the one of one who disciplines. Lenei taeao, o tatou. tatou matamata i le ata faale-tamā faaleagaga o Paulo i totonu o le Ekalesia, auā o le Ekalesia o lo o i ai le faafitauli. O le a le faafitauli? O le feeseeseaiga. Ae fai mai laia o Paulo, e tatau ona faatonu outou, e tatau ona aoaoina outou i le talalelei, e ao ina avatu sa'u fautuaga, se faufautua, ma ia aoaʻina pea le Ekalesia e tusa ma le finagalo o le Atua. Family, we've come to the end of our sermon, and at the end of this final point today, we see the spiritual father or the fatherly heart of Paul, one who instructs, one who disciples, one who mentors, one who disciplines. And I guess in the spirit of White Sunday, we can say that all of those principles also apply to parents, can also apply very much in our world today. But I would like to finish off with verse 15, where Paul says to the church, "For though you might have 10,000 instructors in Christ, yet you do not have many fathers. For in Christ Jesus I have begotten you through the gospel." May I present the gospel message to you again today. The Bible says that we are all sinners, for all have sinned. We aren't right with God because of our sin. It says that we fall short of God's standard. What is God's standard? And Alta presented that this morning. His standard is holiness. His standard is just. His standard is that he is a righteous judge. Because we fall short of that standard, we deserve to die. That is our punishment. But praise be to God, because it says in Romans 6:23, it says that our rightful punishment, our rightful wage, should be death. That's what we deserve. But it says that the free gift of God is everlasting life through Christ Jesus. Family, I present the gospel to you today. That would you consider today the death, the resurrection of Jesus Christ, the one who died to replace our sin, the one who took our punishment for us. And we present that to you because nothing else but the fact that we love you as our family. So today, you've heard the word of God. Today, our prayer for you is that you will consider for yourself, not for your family, not to please us, not so that you can make people happy, but for eternity's sake. Why? Eternal hell waits. Eternal condemnation waits. We don't like to talk about hell, but it doesn't mean that it isn't real, right? So today we present to you the gospel, and our prayer is that you would consider that, because our ultimate heavenly Father loves us so that he gave us his only Son to die for us and to replace our sins. So be blessed. Faamanuia tele le Atua i tatou aiga i lenei taeao. O le a faaiuina i tatou se tatalo. I might ask all of us just to stand so that we can stretch. We're going to end off with a time of prayer, and then we'll hand it over to Brother Ronji for our Holy Communion this morning. Let us pray. Lord, we come before you, and as we hear of Paul's fatherly attributes to this church in Corinth, Lord, it reminds us of our own lives and our own fathers and those who are fathers and how they raise their children. But Lord, we take a pause and we stop and we think about you. We think about how great your mercy and your grace toward us, that you did prepare a way for us to be made right with you. And Father, as our families hear the gospel message again, if those who have heard it for the first time, we pray that they will consider it in their hearts. Commit to you this time and the rest of our service. In Jesus' name, amen. Be seated. Tatou alaala mai lalo, fakafetai, ona o Iesu, tuuina atu lana auauna. Hey. Good morning, everyone. Wave at me if you can hear me. Wonderful. Wave at me if you're good looking. Oh, now all the confident people are at the back there. Must be John's family. Turn to your neighbor and say, Your eyes are beautiful. Very good. It's good to encourage. Turn to your other neighbor and say, I'm hungry. Hurry up. Well, praise the Lord. Faafetai lava mo le tou onosai. Viia le Atua mo le molimau ma pesi o le whanau, a faapea foi le lauga i lenei taeao. E tāua foi lenei vaega o le tatou sauniga i lenei aso Sa. Sa tātou te fai faamanatuga faatasi. I've just said there in Samoan, thank you for your patience, everyone. Praise God for the children's item. Let's give the kids another silent shake. Wiggle your fingers. Hey, this is like another handshake or applause. And wiggle your fingers at the kids that are still awake. Very good. And wiggle your fingers at yourself. Very good. Praise God for the children's items and the wonderful sermon today. Every first of the month, our church practices communion, which is today. And so that's what we're going to move towards now. And it's a very important part of the service. It's always hard to speak just before lunch. Okay, so I'm going to ask you just to be patient for the next 5 minutes or so. Ia, sue mai faamolemole le tusi o Muamua Korinito, Muamua Korinito mataupu 11, fuaiupu 26, seia oo i le fuaiupu 29. For those who are reading the English Bible, 1 Corinthians chapter 11, and we're going to read from verses 11, verses 23 to 29. So we're going to read in Samoan first, Muamua Korinito, mataupu 11, fuaiupu 23, seia oo i le 29. Ae maua tatou faitau faatasi le faa-Samoa faamolemole. Ready, set, ia. O au foi na ou maua mai le Alii le mea na ou tuuina atu ai ia te outou. O lea lava po na faalataina ai le Alii o Iesu, na ia tago ai le areto, ua ia faafetai, ona tofitofi ai lea, ma fai atu, Inā tago ia, inā aai, o lou tino lenei ua tofitofi ma sui i outou. Ia outou faia lenei mea ma faamanatuga ia te au. Ua ia faapea foi i le ipu ina ua uma ona aai, ua faapea atu, O le ipu lenei o le feagaiga fou lea i lou toto. Ia outou faia lenei mea ma faamanatuga ia te au i aso uma tou te feinu ai. Auā o aso uma tou te aai ai lenei areto, ma feinu i lenei ipu, tou te faailoa atu ai le maliu o le Alii seia afio mai o ia. O lenei, ai se ai i lenei areto, pe inu i le ipu o le Alii ma le faaletau, e nofosau o ia i le tino ma le toto o le Alii. A ia suesue ifo le tagata ia te ia, i le ai ai o ia i lenei areto, ma inu i lenei ipu. Auā o e ai ma inu faaletatau, ua ai o ia ma inu i lona lava faasala, ina ua le faautauta o ia i le tino o le Alii. Amen. 1 Corinthians 11, 23 to 29. For I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the same night in which he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, Take, eat. This is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me. In the same manner, he also took the cup after supper, saying, This cup is the new covenant in my blood. This do as often as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death till he comes. Therefore, whoever eats this bread or drinks this cup of the Lord in an unworthy manner will be guilty of the body and the blood of the Lord. But let a man examine himself, and so let him eat of the bread and drink of the cup. Verse 29. For he who eats and drinks in an unworthy manner eats and drinks judgment to himself, not discerning the Lord's body. E tele tagata e lē malamalama ma tuufesili ma aoaoga sesē i le mataupu lenei o le faamatuga i totonu o lotu. I lenei taeao, ou te fia faamalamalama ma avatu ni tali mai le Tusi Paia i le mafuaaga ma le tāua o le faamatuga. I've just said in English there, there's a lot of mistakes, misunderstandings and questions that come today about communion or the Lord's table. And today I want to quickly answer 6 of those main questions so that people can truly understand what the Bible says about communion. Not what I think or what our church thinks, but what the Bible says. Fesili muamua, o le a le faamanatuga? O le faamanatuga o se taimi e mafaufau ma manatunatu le tagata Kerisiano iā Iesu le Mesia. Tatou te mafaufau i lona ola, lona tigā i luga o le satauro, mafaufau i lona maliu, tanu, toe tū, ma toe afio mai. First question, what is communion? Well, communion is where Christians remember and reflect on Jesus the Messiah. We think about his life, we think about his suffering on the cross, we think about his death, his burial, his resurrection, but his coming return in the future. Fesili lona lua, o fea na amata mai ai le faamanatuga? Sa amata le faamanatuga mai le tausamiga o le Paseka e tagata Eperu e maua i le tusi o Esoto i le Feagaiga Tuai. I le Feagaiga Fou, sa fai e Iesu ma ona soo e 32 i le afiafi, ae malamalama le taeao na faasatauroina o ia. E maua aoaoga o le faamanatuga i tusi o Mataio, Mareko, Luka ma Korinito muamua. Mai le amataga o le Ekalesia sa faatu i le au aposetolo le faia o faamanatuga i latou sauniga pe na fetalai ai Iesu ia te i latou. Where did communion come from? It's connected to the Passover festival that the Jews did and started in Exodus. And Jesus started communion with his disciples on the night before he was crucified. Communion is taught in Matthew, Mark, Luke, and 1 Corinthians. And the early Christians practiced this teaching whenever they gathered together to worship the Lord. Fesili lona tolu, o le a le mafuaaga o le areto ma le ipu? O le faafefete, o le ata lea i le Tusi Paia e faasino ai le agasala. O le areto tatou te tausami ai, e lē faafefeteina. E mau atu le ata na pei o Iesu sa leai sona agasala. O le uaina i le ipu foi, e fai ma toto o Iesu sa tafe, ua tigaina lona tino, sa se lavalavā i luga o le satauro. Why do we use the bread and the cup for? Well, the Bible uses leaven. Leaven is what makes the bread puff up and grow. The Bible uses leaven as a symbol of sin. The bread we eat in communion is without leaven. And that symbolizes that Jesus is without sin. The cup we drink represents the blood of Jesus that was shed when he was beaten, tortured, and hung naked on the cross. Ia, o le a le uiga o le faamanatuga, le fesiliga? Muamua, tatou te manatua le tino o Keriso sa faasauāina o ia, ua tigaina lona tino, ua tafe lona toto, auā tatou agasala. Lona lua, e maua e tatou le fesoasoani ina manatua e tatou le tāua o le talalelei o Iesu lea na maliu, tanu ma toe tū mo tatou agasala. Tolu, e fesoasoani foi ina tatou mafaufau i le toe afio mai o le Mesia ma lona Malo. Fā, e tatau ona tatou omai faatasi ma tatou ifo i luma o Keriso, ma ia maua e tatou le filemu ma le alofa o le Alii. Question 4, what is the purpose of communion? 1, we remember the body of Jesus that was broken. We remember the blood of Jesus that was shed on the cross. 2, it helps us to remember the basic parts of the gospel, what Freddie just shared, that Jesus Christ died, was buried, and rose again for our sins. Jesus didn't die for a church. He didn't die for a denomination. He didn't die for our culture. No, he died for the sin of mankind. The third purpose, it helps us to think about the future return of Jesus and the kingdom that he is setting up. And fourthly, it brings Christians together in unity to remember, love, and worship Jesus together. Fesili lona lima, o ai e mafai ona talia le faamanatuga? O le matua manino o le aoaoga o le Tusi Paia i lenei mataupu. Fai mai na o latou ua talitonu, latou ua malamalama ma ua talia le talalelei. O le faamanatuga mo tagata ua latou salamo ma talitonu iā Keriso mo latou faaolataga. Afai ua e lē mautinoa lou faatuatua iā Keriso, ma ua lē faia oe ma se tagata ua faaolaina i le Agaga Paia, ou te ole atu iā te oe i lenei taeao, aua e te fai faamanatuga i lenei aso. E i ai lapataiga mai le Tusi Paia mo le tagata e fai faamanatuga ma le lē tatau, e nofo sala o ia i le toto ma le tino o Iesu. Who is communion for? The Bible is absolutely clear. Communion is only for believers, for those who believe in the gospel message, who have repented of their sins and trusted Jesus for their salvation. We often say, sitting inside McDonald's doesn't make you a hamburger. Think about it, eh? And sitting inside a church doesn't make you a Christian, and it doesn't get you to heaven. The Bible says you must be born again by the Spirit of God. Communion is for only those who have put their trust in Jesus Christ. If you are not a Christian today, that's fine. That's fine. That's family here. But if you are not a Christian and you do not believe in this gospel message, please do not take communion today. Because the Bible says clearly that if you take communion in an unworthy manner, you are bringing God's judgment on yourself. Last question. Faafefea ona faia le faamanatuga? Ia, ou te valaau atu i uso o le matou Ekalesia e tufatufa le areto ma le ipu, ae maua taofi. O le taimi lena e suesue lou olaga i luma o le Atua, tatalo, vivii, manatua, mafaufau ia te Ia na maliu luga, na maliu i luga o le satauro mo au agasala, ona ou tatalo ma tatou aai ma feinu faatasi. Last question, how do we do communion here at Peachwood? Well, the men will come and distribute the bread and the cup. Remember, it's only for those who have put their trust in Christ. This is a warning. Hold on to it if you receive it. And then we will take some time to examine and search our hearts, maybe sing a song together. This is a chance for you to pray, worship God, examine your hearts before Him, get ready to eat the food that we're about to eat after this. But this is your time to talk to God. And then after that, I will pray and give thanks, and then we can eat and drink together. I'm going to invite the boys to come and start to distribute the bread and the cup. And this is your chance to speak to God. If you don't know the God that we've been talking about today, then we absolutely know that you have the opportunity to do that if you put your faith and trust in who Christ is. And this communion, this fa'amanatuga, is for only those who have put their faith and trust in Christ. Sitting inside McDonald's does not make you a hamburger. And sitting inside a church, that doesn't make you a Christian. Do you have that relationship with Christ? Well, this is your chance now to talk to the Lord, to examine your hearts before the Lord if you're a believer, and then we will drink and eat together. Christ. We remember the body that was broken and the blood that was shed on the cross for our sins. We remember the gospel message of Jesus Christ. That Jesus Christ died, was buried, and rose again for our sins. We remember the future return of the King and the kingdom that he will establish here on earth. And remember that this brings Christians together in unity all around the world to remember, love, and worship Christ. So, if you would join me in eating the bread and drinking the cup and thinking of our Messiah. And let's eat and drink together. I encourage you to use this time just to think about the Lord and what He did for our sins. To give thanks, to worship, to praise, to cry out to God. This is our time to commune with Him. Let us pray. Father, we give you thanks for your Son, the one who died, was buried, and rose again for our sins. We thank you that as we take communion today, we take the bread that symbolizes the sinless sacrifice of God, the one that was without sin, and his body was broken so that he would pay the punishment for our sin. And as we drink the cup today, it symbolizes the blood that was shed on the cross to pay the price for our sin. And so, Father, we praise you this morning, this afternoon, as we gather to worship you, to praise you, to give you thanks, and to take communion together as believers, as followers of Jesus Christ, and together with our God. We pray all these things in the beautiful, wonderful, and glorious name of Jesus Christ. And everyone would say, Amen.